Na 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 na. Merhaba sevgili izleyenler, Sanatın Gündemine hoş geldiniz. Kürdistan, Türkiye ve dünyadan sanat haberlerini sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Hemen bakalım bu hafta neler olmuş. Günümüzün en büyük sorunlarından biri modernleşen dünyanın yarattığı kendine ve birbirine yabancı insanlar. Sanatçı Benu Pale, portrelerden oluşan Yabancı isimli fotoğraf serisiyle modern dünyanın bireyselliğini sorguluyor. I really commitment. I'm really commit to my art, to my work, and I think the work I do is not really the Bu sorundan yola çıkan sanatçı Benoît Payel, hayata geçirdiği yabancı projesiyle modern dünyanın bireyselliğini sorguluyor. Sanatçı, bu fotoğraf serisiyle toplumun olağan dışı olarak gördüğü, kural haline getirdiği kalıpları sorguluyor ve kalabalığın içindeki yalnız insanı fotoğraflıyor. Sıradaki haberimiz ormansızlaşmaya, doğa katliamlarına tepki niteliğinde. Tıpkı illüstratör Vivian Shee gibi. Los Angeles'ta yaşayan sanatçı çalışmalarını doğadan ilham alarak üretiyor. Çevresel ve siyasi konulara değinmek için sanatı kullanan Vivian, Toprak Ana Hisseder adlı projesinde ormansızlaşmanın topluluklar üzerindeki etkisine odaklanıyor. Vivian, Toprak Ana Hisseder serisinde ormansızlaşmanın insanlar üzerindeki fiziksel ve duygusal etkilerine odaklandığını söylüyor ve ekliyor. Bazı parçalar daha melankolik. Ancak küçük şeylerin büyük bir etki yapabileceğini göstermek için umut verici görüntüler de ekledim. Umarım bu seri insanların bu güzel gezegene vermiş olduğu zararları tersine çevirmek veya en aza indirmek adına küçük çabalar sarf etmeleri için ilham verici olur. UNESCO, İsrail'in işgal altındaki Batı Şeria'da bulunan El Halil kentini tehlike altındaki Dünya Kültür Mirası listesine dahil etti. Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü UNESCO, İsrail'in işgali altındaki Batı Şeria'da bulunan El Halil kentini tehlike altındaki Dünya Kültür Mirası listesine dahil etti. Karar 3'e karşı 12 oyla alındı. Toplantıya katılan 6 üye de çekimser kaldı. El Halil'in evrensel bir değer olduğunu ilan eden bu karar, Filistinlilerin talebi üzerine gündeme alındı ve bu bölgenin tehlike altında olduğu gerekçesiyle karar hızlı bir şekilde oylandı. İsveç'te önümüzdeki yıl ilk kez erkeklerin alınmayacağı bir rock müzik festivali düzenleneceği açıklandı. Nedeni ise son dönemlerdeki bazı müzik festivallerinde yaşanan cinsel saldırılar. I was told that you belong. İsveç'in en büyük rock müzik festivali olan Bravalla'da 4 cinsel saldırı ve 23 taciz şikayetinde bulunulmuştu. Bu nedenle festivalin gelecek yıl yapılamayacağı açıklanmıştı. Bunun üzerine radyo spikeri ve komedyen Emma Knyckare Twitter üzerinden bütün erkekler doğru düzgün davranmayı öğrenene kadar sadece erkek olmayanların kabul edildiği bir festival düzenlemeye ne dersiniz demişti. Fikrin destek bulması üzerine Knyckare Instagram'dan İsveç'in ilk erkeksiz rock müzik festivali gelecek yaz düzenlenecek duyurusunu yapmış ve yakın zamanda organizatörlerle bir araya geleceğini açıklamıştı. Ways that I've been told. I will take you. I will make you fly. I will take you way up to the sky. Gezi Parkı protestoları sırasında Eskişehir'de polis ve esnafın darp etmesi sonucu katledilen Ali İsmail Korkmaz ölümünün dördüncü yılında şarkılarla anıldı. Taksim Gezi protestoları sırasında Eskişehir'de polisler ve siviller tarafından darp edilerek katledilen Ali İsmail Korkmaz, 10 Temmuz günü ölümünün dördüncü yılında ailesi ve sevenleri tarafından anıldı. So. Korkmaz'ın düşlerini hayata geçirmek amacıyla kurulan Ali İsmail Korkmaz Vakfı tarafından düzenlenen Ali İsmail Korkmaz'ı Anma Gecesi pazartesi günü Hatay'da gerçekleşti. Katılımın ücretsiz olduğu etkinlikte Cihan Barbur, Grup Abdal ve Ali Kevi Müzik Topluluğu sahne aldı. Dünyaca ünlü rock müzik grubu Queen uzun bir aranın ardından yeniden başladıkları turnelerine katılamayanlara alternatif bir çözüm geliştirdi. Freddie Mercury'nin ölümünün ardından birkaç yıl önce Adam Lambert'i vokal olarak gruba dahil eden Queen turnelere başlamıştı. Turneye katılamayan sevenleri için ise grubun ünlü gitaristi Brian May öncülüğünde sanal gerçeklik videosu We Are The Champions hazırlandı. 2016 yılında Barcelona'da verdikleri bir konserde çekilen görüntüler konser ortamındaymış hissi yaratacak şekilde 360 derecelik stereo kameralarla 4K olarak çekildi. Alman fotoğraf sanatçısı Michel Wolf, Tokyo metrosunda çektiği insanların fotoğraflarını Tokyo Sıkışması adıyla kitap haline getirdi. Çok kalabalık olmasıyla bildiğimiz Tokyo metrosu fotoğrafçı Michel Wolf için yaratıcı bir çalışmanın kaynağını oluşturdu. Shimokitazawa istasyonunda 2010-2013 yılları arasında çektiği fotoğrafları Tokyo Sıkışması adıyla kitaplaştıran Wolf, çalışma süreciyle ilgili şunları söyledi. Her defasında 4 hafta boyunca gittim ve daha etkileyici fotoğraflarla döndüm. Sabah işe gidiş saatlerinde orada bekliyordum. 80 saniyede bir tren geçiyor, fotoğraf çekmek için 30 saniyelik bir zamanım oluyordu. Michel Wolf ortaya çıkardığı çalışma ve metrodaki insan kalabalıkları hakkındaki fikirlerini ise şu sözlerle anlattı. Metrodan başka hiçbir yerde kendi irademiz dışında bir komşumuzla bu kadar yakın temasımız olmuyor. Burası insan fazlalıklarının mekanı. Acı, üzüntü, kaygı, öfke ve çılgınlıkların zoraki sıkışmışlığıdır. İtalyan yazar Italo Calvino'nun 40 yıllık mektuplarının derlenmesiyle oluşturulan Seçme Mektuplar 1945-1985 kitabı okuyucuyla buluştu. Ma è certo che negli ultimi tempi ho Calvino yalnızca önemli bir yazar değil, aynı zamanda önemli bir editör ve yayıncıydı. Non mi succedeva mai. Ed ecco, forse Parigi Paolo Pasolini'den İtalyan Komünist Partisi'ne, Elio Vittorini'den çocuk okurlarına, Umberto Eco'dan edebiyat eleştirmenlerine, dergilere, gazetelere yazdığı edebiyat, felsefe ve siyaset konularını ele alan bu 40 yıllık mektuplar okurların olduğu kadar yazmaya heveslilerin, yazarların ve yayıncıların da ilgisini çekecek nitelikte. Japonya'da sanatın su hali, su buharı heykeli. Japonya'da sergilenen su buharı heykeli suyun yolculuğuna sanatsal bir anlam katıyor. Avustralyalı sanatçı James Tapscott, Japonya Alpler Sanat Festivali'ne dikkat çeken bir eserle katıldı. Arc Zero Nimbus adlı eser, Hotokezaki Kannonji Budist tapınağına yerleştirilen bir kemer. Gün içinde görünümü değişen ve üzerinde su buharı fışkırtan kemer geceleri de renklendiriliyor. Ermeni müzisyen Onno Tunç'un eserleri Universal Music Publishing Group tarafından dünya arenasında temsil edilecek. Geri dön, geri dön. Ne olur geri dön. Uzanıp tutuver elimi bir gün utanır diyemem. Ne olur geri dön. geri dön, geri dön. Bir Zamanlar Deli Gönlüm, Sen Ağlama, Git, Geri Dön, Değer Mi, Hadi Bakalım, Gir Kanıma, Vurulmuşum Sana gibi çok sayıda şarkının bestecisi olan Onno Tunç, bu kez de yurt dışında temsil edilecek. Tunç'un müzisyen kardeşi Arto Tunç Boyacıyan'ın da eserleri Universal Music Publishing Group tarafından temsil ediliyor. Konu hakkında Universal Music Publishing Group Türkiye ofisinden yapılan açıklama ise şöyleydi. Büyük bir gururla temsil edeceğimiz Onno Tunç'u bu vesileyle bir kez daha özlem ve saygıyla anıyoruz. Sen ağlama, dayanamam. Ağlama göz bebeğim sana kıyamam. Al yüreğim senin olsun. Yüreğim bende kalırsa yaşayamam. Susar kadın Ünzile Yağmuru kim döküyor Ünzile kaç koyun ediyor Dayaktan uslanalı hiçbir şey sormuyor Bu dünya ne sana ne de bana kalmaz. Dünya ne sana ne de bana kalmaz. Sultan Süleyman'a kalmadı böyle hiçbir kitap yazmaz. Değer mi hiç? Değer mi? Değer mi? Değer mi? Söyle. Bir rüya ömür boyu sürer mi? Sürer mi? Sürer mi böyle? Hadi bakalım kolay gelsin bir acayip zor yarış. Bana ne aman ben anlamam pek hesaplı ince ince. Kanıma Hani bekarlık sultanlık derdik yetti canıma Yaşarım ben senle gir kanıma Şinanay da yavrum şina şinanay Şinanay da şinanay hoppa şinanay Şinanay da yavrum şina şinanay Şinanay da şinanay hoppa şinanay IndieWire, 2017'nin en iyi bağımsız filmlerini derlediği listesinde kedi belgeseline de yer verdi. Dünyanın en çok takip edilen bağımsız sinema sitelerinden IndieWire, 2017'nin en iyi bağımsız filmlerini derlediği listesinde Ceyda Torun imzalı Kedi belgeseline de yer verdi. Site, 2017'nin en iyi 17 bağımsız filmini sıraladığı listede Kedi'ye 5. sırada yer verdi. İlk uzun metrajlı belgeseliyle bir hayli sükse toplayan Torun'un filminden övgüyle söz eden IndieWire'ın kedi için yaptığı değerlendirmede şu ifadeler yer aldı. Kedilerle onları mutlu etmeye iş edinen insanlar arasındaki benzersiz bağı perdeye taşıyan kedi, sadece kedi meraklıları için değil tüm hayvanseverler için güzel bir film izleme deneyimi vaat ediyor. Aynı listenin daha üst sıralarında ise Raw, The Big Sick, Get Out, A Ghost Story adlı filmler var. But most of all, I'd like you to be unaware. If I just wander away, trailing bodies behind me, so you don't even know that I've been. Kurulduğu günden bu yana sürekli baskılara maruz kalan Türkçe, Kürtçe iki dilde yayın yapan Aram yayınlarının tek celsede 72 kitabı yasaklandı. Yayın evinin 4000 kitabına da devlet tarafından el konuldu. İstanbul'da kuruluşundan bugüne 500 civarında kitap yayımlayan Aram Yayın Evi'nin üzerindeki baskılar son bulmuyor. Neredeyse katıldığı her kitap fuarında standları polis tarafından basılan ve yayıncıları gözaltına alınan yayın evinin toplamda 92 kitabı yasaklılar listesinde. El konulan 4000 kitabın içerisinde 72 kitaba mahkeme tarafından tek celsede yasak konuldu. Aram Yayınları araştırma, tarih, edebiyat, şiir, anı, roman ve tiyatro kitaplarıyla zengin bir arşive sahip. Van, Amed ve İstanbul'da kitabevi şubelerine sahip olan Aram, toplumsal hafıza oluşturmak için politik, kolektif, entelektüel çabası ve Aram aydınlıktır şiarıyla yayıncılık dünyasında yayıncılığa devam etmekte. Ma Müzik Center 1. Müzik Günleri başladı. Diyarbakır'da 1. Ma Müzik Günleri Çocuk Orkestrası'nın doğal ritimleriyle söyledikleri şarkılarla başladı. Yeah. Diyarbakır'da müzik çalışmalarını yürüten Ma Müzik Center, 1. Ma Müzik Günlerini organize etti. Şatopark Düğün Salonu'nda gerçekleşen açılış konserine çocuklar Em şer naxwazin, biz savaş istemiyoruz sözleriyle başladı. Konserin ardından konuşma yapan Ma Müzik Center eğitmeni Şerko Kanivar, tüm yasaklara ve engellemelere rağmen Kürtçe şarkı söyleyerek sanat ve kültürlerine, dillerine sahip çıkacaklarını kaydetti. Kanivar, sokak sokak, köy köy, mahalle mahalle gezip Kürtçe şarkılar söyleyeceklerini dile getirdi. Sıradaki haberimiz hapsedilen hayvanların hayatlarını gözler önüne seren proje Zoos Are Not Green. Gaia dergide yer alan haberde projenin amacı şöyle anlatılıyor. Dünya ve topraklar sadece insanlığa ait değil. Hayvanlar, bitkiler, çiçekler, ormanlar ve akarsular var. Biz hepimiz nefes alıp veriyoruz bu ortak yaşam alanında. Belki insan icadı bir takım sistem ve hegemonyalar olmamalıydı. Belki sınırların olması gerektiğine inanmamalıydık. Keşke her insanın yaşam hakkı olduğuna inandığımız gibi hayvanlar için de bunu söyleyebilseydik. Sistematik beynimiz, teknolojik ekipmanlarımız ve bunlara doğru orantılı art niyetlerimiz doğmasaydı hükmedenlerin dünyasına belki daha uzak olurduk. Bir canlıyı kapattığımız, onu doğal evinden ayırdığımız her yer hapishanedir. Ben bunu gördüm. Bir an için etrafın karmaşasından uzaklaşıp o hapishanelerdeki hayvanların gözlerinin içine bakın. Burada olmak istemiyorum diyen bir bozayı, yalnızlıktan depresyona giren bir çöl tilkisi ve uçsuz bucaksız coğrafyalarda koşamadığı için volta atan bir kaplan gördüm. Lütfen siz de görün ve lütfen saygı duyun nefes alıp veren her canlıya. Sırada bu hafta sizler için derlediğimiz filmler var. İran sinemasının seçkin bir örneği olarak sade anlatımıyla hayranlık uyandıran, günlük yaşamın rutini içindeki çelişkileri aynı sadelikte ele alan bir Behnam Behzadi draması Inversion ile 2016 Berlin Jüri Büyük Ödülü ve en iyi ilk film ödülüne layık görülen 93 yazı. افزایش غلظت آلاینده ها مدارس ابتدایی پیش‌دبستانی و مهدهای کودک را امروز Kendi kendine nefes almayı öğrenmenin sancılarını yaşayan milyonlarca kadından biri. Nilüfer 30'lu yaşlarında yalnız bir kadındır. Kendini annesinin bakımına ve hayatta tek sahip olduğu şey olan terzi atölyesinin işlerine adamıştır. Sisli Tahran'ın kirli havasını solumakta güçlük çeken annesinin başka bir şehirde yaşaması gerekmektedir. Doktorların bu tavsiyesi üzerine Nilüfer'in ablası ve abisi aile büyükleri olarak karar almakta gecikmez. خوب نیستا ببین هی هم دارن میگن پیاده که نمیرن. Anneleri şehri terk etmelidir. Elbette ki onunla birlikte Nilüfer de. Yıllar önce kaybettiği aşkı ile tekrar karşılaşan Nilüfer bir tercih yapmak zorundadır. Tüm ailenin yükünü yıllarca taşımış sorumlu küçük kız kardeşi olarak kalmaya devam mı edecektir? Yoksa kendi hayatı konusunda ilk kez kendi kararını verip aşkını ve tırnaklarıyla kazıyarak var ettiği terzi atölyesini mi tercih edecektir? دکترم گفته شرایط رو بهتون دیگه. تهران هم خدافظ برای همیشه، چون اگر تهران بمونه یعنی مرگ، مرگ متاسفانه و خیلی هم جدیه. پاشین دوتایی با هم برین شما راحت زندگی کنین. آخه نیلوفر. خب اینم میاد با شما. چرا خودم نمی‌پرسی؟ من خودم آدم زندم، نه صغیرم نه دیوونم. من 2 هفته میرم، شما 1 هفته برید، ولی برید. خدا نکنه بیفته بمیره. خودت هم می‌دونی که بیشتر از همه شما زندگی منه. تا الانم همه چیمو پاش گذاشتم. اما الان که حرف از سهم می‌زنی، شما اندازه سهمتون مسئولیتشو قبول کنین دیگه. من 10 روز میرم، تو 10 روز برو، همام 10 روز. هم تا یه بند زر می‌زنی ها. با من درست حرف. درست حرف نمی‌زنم، برای که داری زر می‌زنی. حرف تو بزن ببینم چی می‌خوای بگی. حرف تو بزن. سخته به آدم بگن چیکار بکن چیکار نکن، نه؟ خب که چی؟ شما هم لطفاً این کارو برای من نکنی. هنوز انقدر بدبخت نشدم که تو یه وجبی برام تصمیم بگیری. منم همینطور. سایی تو هیچ وقت فکر می‌کنی از تهران بری یه جای دیگه زندگی کنی؟ شاید باورت نشه، من دلم واسه همین دود تهرانم تنگ میشه. پس این روزا حسابی دلت باز شده ها؟ ریه‌ام که می‌دونم شده. ...93 yazı. Katalan yönetmen Carla Simon'ın küçük bir kızın evlatlık gittiği ailedeki sıkıntılı günleri hakkındaki ilk uzun metrajlı duygusal filmi dünya prömiyerini Berlin Film Festivali'nde yaptı. Annesiyle babası hayatlarını kaybedince dayısıyla yengesi 6 yaşındaki Frida'yı taşradaki evlerine yanlarına alırlar. Annesinin hasretini içinden atamayan Frida gecelerini dua ederek gündüzlerini ise yeni ailesine kendine bir yer edinmeye çalışarak geçirir. Otobiyografik öğeler taşıyan 93 yazı, küçük Frida'nın iç dünyasını bir yaz süresince duygu sömürüsüne kaçmadan gözlemliyor. Frida, sisplau. Kamu siam. Kunang siam. Ella volia estar amb tu i estava trista perquè no podia cuidar-te. T'ho va dir a tu, això? Mami, volvió a mí. Sí, tan, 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 que no sé dir-te que no, carinyo. Allò que tu estàs aquí i jo soc el cuiner i te quedes quieta. Albüm köşemizin bu haftaki konuğu kadınların ortasına oturmuş şekilde içli sesiyle hem çalıp hem söylediği Barambari klibinden tanıdığımız Ayşe Şevaki. Şevaki ilk albümü Şiru Kef için tıpkı bir ağaç çürür sonra çiçek verir ya öyle bir şey işte. Bu albüm biraz öyle yorumluyorum diyor. و کسک تو افکار دل خواستار نکر بایلم نگه Dersim'in Pertek ilçesine bağlı Celadur köyünde yaşayan Ayşe Şevaki ya da Şavaklı Ayşe Erel. Şevaki'nin ilk albümü Şirukef dinleyicileriyle buluştu. Albümü Kom Müzik etiketiyle raflardaki yerini alan Şevaki, müzik ile uğraşırken bir taraftan da tıpkı şimdiye kadar yayınladığı kliplerindeki gibi köyünde doğa ile iç içe bir yaşam sürüyor. Albümünde yaşadığı acıları, umutsuzlukları işlediğini söyleyen Şevaki, ben acılarımı, duygularımı, kültürümü kattım. Rüzgarları, güneşleri, doğanın bütün canlılarını kattım. Biraz da olsa mutluluklarımı kattım. Ben şarkılarımı acılarımla yazdım diyor. Leyle herdişline Gerelele evyanın Bu vay vay hadine ger Baran bari lele herdişline Gerelele evyanın Bu vay vay hadine ger Mıdıgame le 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 mıdıgame Le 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 malam var. Gere. Vay vay çaydan kelê Mi digome lê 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 mi digome lê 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 mala bar kere vay vay çaydan kelê. Şimdi de sizler için seçtiğimiz kitapları görelim. Yenilir Bu Hayat. Yazarlar Ayla Özber, Ebru Ojen, Faruk Turinay, Güzin Yalın, Hakan Akdoğan, Neyran Günüçer, Nilüfer Açıkalın, Seray Şahiner, Sula Bozis, Tamara Pur, Vasilis Danelis ve Ayça Güçlüten'in kaleme aldığı 12 öykü Ruhun Gıdası kitaplar tarafından bir araya getirildi. Dereotlu poğaçalar, kayık tabaklar, ekmek kırıntıları, kurutulmuş sosisler, filizli patatesler, hamursuzlar, çiçekli porselen takımlar, büyük yudumlar, semaverden ince fısıltılar. Masalarda mumlar, dizlerde örtüler, tavandan yağan fasulyeler, kalabalık sofralar, koyunlar, çığlıklar, kalk saati, bıçaklar, patlayan düdüklü tencereler, anadan kızına tarifler, kucaklanan biberler, katledilen soğanlar. Bol kepçe aşkla meşkle, bir tatlı kaşığı inatla, birkaç diş korkuyla, bir çay kaşığı itizarla, eh bir pakette abartma tozuyla yenilir de bu hayat. Biz istersek. El yapımı, ev yapımı, hayat yapımı 12 öykü. Emma Goldman, hala tehlikeli. Amara Yayıncılık. Burcu Taşçı'nın çevirisini yaptığı işçi sınıfı direnişi ve kadın devriminin sembolü Emma Goldman'ın Brit Nicholson tarafından kaleme alınan biyografisi Emma Goldman hala tehlikeli. Goldman hakkındaki tüm çağdaş çalışmalar yine otobiyografisinden alıntılar da yapılmış. Kadın mücadelesinin yapı taşı iktidarların baş belası Goldman'ın biyografisine zorlu ve çetin süren yaşamı irdeleniyor. Kitapta Goldman'ın Amerikan halkına nasıl yansıtıldığı, yıllar içinde bu konseptlerin nasıl yumuşatıldığı ve değiştiğini belirlemek için görsel ve yazılı kaynaklar da yer alıyor. Programımızın bu haftaki konuğu Rakso. Kürtçe rap'in yeni yüzlerinden olan genç müzisyenin kendisine ait birçok bestesi var. Şimdi kendisinden hem çalışmalarını hem de müziğini dinleyelim. Merhaba ben Muhammed. Ee, gerçek ismim Muhammed, soyadım Kırca. Ee, Siirtliyim. Ee, 14 yaşına kadar Siirt'te e, büyüdüm. Hani köy hayatı yaşadım. Ondan sonra birinci dönem liseyi orada okudum. Ondan sonra İstanbul'a taşınmak zorunda kaldık. Ee, İstanbul'a geldikten sonra bayağı bir çalıştım. Ee, eğitime bayağı bir ara verdim yani. Ondan sonra yani bayağı bir çalıştıktan sonra e, bayağı bir eğitime ara verdikten sonra işte hani hobi olarak müzikle uğraştığım için hani rap müzikle aşinalığım olduğu için rap müzikle ilgileniyorum. Şöyle ki yani küçüklüğümden beri zaten hep böyle hareketli müzikler benim dikkatimi çeker. Ben de sürekli dinlerdim. İstanbul'a geldikten sonra İstanbul'da bayağı bir hani piyasayı tanıma şansım oldu. Ondan sonra ilk Mezopotamya TV'de MMC'de sanırım Serado'nun Kürtçe Lodilo parçasını dinledikten sonra beni bayağı bir etkilemişti. O güne itibaren ben de kendi kendimi böyle bir ben niye Kürtçe rap yapmayayım diye kendi kendime sordum. Ve ben de belli bir kademeden sonra artık yavaş yavaş söz yazmaya başladım. Ondan sonra yani zaten bu içimde olan bir şeydi. Yavaş yavaş yeşeriyordu. Bu yeşerme yavaş yavaş büyüdükçe beni etkilemeye daha çok başlamıştı yani. Bu sayede yani yavaş yavaş ben de rap müzik yazmaya başladım. Zaten içimden geliyordu böyle. Ve Kürtçe rap yapmaya başladım ben de hani. Rake rake destê xwe destê xwe hilî pak e Piçek birî bidê erê jiyan ji bo vê kedê Daxwaziya dilan erê giran dibe li ser milan Serê xwe nêşîne ji ber ku serê te dêşîne Bawerî çiqas bi te bawer e ka bêje Mijarê bibore xwarzî ev dinya bi dor e Pesnê xwe nede ji me re Gunê te hemû ji te re Yên ku dest dirêj kirin wa lê hemû qirêj kirin Dem sal derbas bûwe Çima jiyan sar bûwe Me bîat çiqas hat me jî bela bûne Mirin ewqas ne dûr e ku tirba te jî bikole Rastî pêxwas e û şaşî nexwaze Ne ku fedî dike ji xwe aqil têrî nake Ferman diyar e we wa rêzgirtin nemaye Derew derew ji we re belaş in belaş in erê Lê rehma Xwedê li ser serê we hûn nabînin xwe dixapînin. Jiyan çiqas tahl be, ewqas li şêrîn e. Carna diterpilîne lê dîsa jî dikenîne. Jiyan çiqas tahl be, ewqas li şêrîn e. Carna diterpilîne lê dîsa jî dikenîne. Werhasil, çiqas serkeftin, ewqasî binkeftin, her tim gor te naçe hey! Tu çawanî baş î? İlk 2012'de başladım sanırım. Aynen. 2012'de böyle bir yavaş yavaş yazmaya başladığım aşinalık dönemlerdi. Bir yarışmaya katıldım böyle mücevazım. İlk defa bir yarışmaya katılma şansım oldu. Kendimi orada performansımı veya e, yaptığım e, sanatı orada sergilemek e, gibi bir e, tecrübeye sahip oldum. Ondan sonra e, oradan olumlu etkiler aldıktan sonra yavaş yavaş bu işi niye genişletmeyeyim diye kendi kendime sordum. Ve bu alanda kendimi geliştirdim, geliştirdim ve daha da geliştirmek için hani çaba harcadım. Bu hani biraz da az biraz da olsa hani e, gelecek gelecek nesilleri en azından bu bu dala biraz daha teşvik etmek. E, en azından e, ben şu anda bunu yaptıktan sonra bunu yaptıktan sonra en azından gelecek nesiller bunu yaptık yaptığında en azından e, kayda değer bir şey olabilsin. Onlar bizim gibi zorluk çekmesin diye işte bunun piyasasını az çok hani kurmaya çalışıp hani arkadaşlarla beraber hani bunu genişletmek istiyoruz. Gerçekten hani e, rap müzik hani Kürtçe piyasasında olması gereken bir şey. Kelime hazneniz hani geniş olmadıktan sonra hani Kürtçe e, rap rap'i hani yaşatamazsınız. Hani belli bir süreden sonra tıkanırsınız. O tıkanmadan sonra devam etme şansınız olmaz yani. Sürekli bir hani nasıl diyeyim kendinizi geliştirme, kendinizi onarma, reset atma nasıl diyeyim yani böyle sürekli bir şeyleri üstünüze eklemeniz gerekiyor ki bu bu dalda yürüyebilirsiniz ve piyasanızı daha da genişletebilme şansınız olsun. Rap hani kelime anlamı zaten eleştiri anlamına geliyor. Ağır ağır eleştiri anlamına geliyor. Ee, bu da zaten yaşadığınız coğrafyada sizi bayağı bir etkiliyor. Hani yaşadığınız şeyler olsun nasıl diyeyim zaten sizi oraya direkt teşvik ediyor. Ki bunu bir kültür olarak yani kendinizi, kendinizi yansıtabilme şansınız oluyor. Şöyle ki yani anlattığım şeyler tamamen hani yaşadığımız şeyler hani gerçek, real şeyler. Yani hayatın içinde ne görüyorsam onu, ne hissediyorsam onu da aynı şekilde kaleme döküp onu e, yansıtmaya çalışıyorum rap müzikle. Yani onu dile getirmeye çalışıyorum. Yani zorluklar olsun işte nasıl, nasıl diyeyim hayatın şartları olsun işte yaşadığımız coğrafyanın e, zor durumları şartları olsun bizi az, az çok etkiliyor tabii. Ondan sonra zaten hani bir de yani zaten Kürt olmanız bir de Kürt, Kürtçe rap müzik yapmanız tamamen zaten hani bu coğrafyada suç olarak hani yansıtıldığı için size bundan zaten zorluk çekmeme durum, durumunuz olmama gibi bir şansı yok yani. Bundan zaten hani herhangi bir gelir veya nasıl diyeyim hani bu işi yapıyorum işte bu bunun için gelir için para için kesinlikle böyle bir şey değil yani bu tamamen yaptığım şey dile ve bizim kültüre sahip çıkma a, amacım hani kesinlikle bu yani amacım bu yani. Ve bu bu dalda da kendimi geliştirip bu kültüre daha da çok e, emek e, harcayıp bunu kendi kült kültürümüzde harmanlaştırıp e, sunmak istiyorum. İnşallah da olur yani. Hûn çawan in baş in? Silav û rêz, rehma dila ker û gêj û heliya Îro dora te hat filan kes, mirin te digeriya Feyde nake digeriya mirin rehlê diziya We wa riziya, jan dawî bû ji xewa şîrîn şiyar bû Carna carna henek hene digirînin û diêşin Şaşî dikin, şaşî diçin, şaş dibin şiyar nabin Roj diçe, me diçe, sal diçe, Fam nakin zik birçî têr dibin, hêça birçî têr nabin. Bê dest û jiyan wiha dike, jehrê bela dike, carna serî radike, lê carna serî ba dide. Ez hêvîdar im hêviyê me rojek hemû bibin rastê. Bawer im bawerî baweriyê. yê nebawer e ah Derdê bê dermanî ne guhdar bike û bibîne Çaval me nedin û çavê xwe ser me hin nedin Yan man yan jî neman berê xwe bide erd û ezman Aqil taca zêrîne lê ter serî de nîne ah. Programımız sanat ajandasıyla devam ediyor. Ovacık Belediyesi 24 Temmuz ile 30 Temmuz arasında 1. Uluslararası Ovacık Sanat Günleri Festivali düzenliyor. İlk kez düzenlenecek olan bu festivalde müzik, sinema, tiyatro, resim, heykel, felsefe, sosyoloji, kadın, çocuk ve sağlık atölyelerinde çalışmalar yürütülecek. Türkiye'den birçok sanatçı, sinemacı, yazar, gazetecilerin de yer alacağı 1. Uluslararası Ovacık Sanat Günlerinde konserler ve söyleşiler de yer alacak. Sanatın gündeminden bu haftalık da bu kadar. Haftaya görüşmek dileğiyle esen kalın. Na na.